Дӏахьал укхаза вӏашагӏкхийттараш Ӏаьлий-Юрта баха нах ба, представителаш. Тха обращени я, РИАК яха завод я укхаза, цо выбросы ю, в открытую атмосферу выбрасывает, значит, аммиак путём распыления. Из хьалаца цох хӏама хургдоацаш. Значит, укхаза цар из выброс еча хана Ӏе йиш йолаш хилац, ваха йиш йолаш хилац дӏахьал. Е карточка дӏахьокх аз главе республики как гаранту Конституции. Е бер, имеет ли этот ребёнок право на жизнь? Имеет ли этот ребёнок право на созидание? Этот ребёнок болел сахарным диабетом, тяжёлой формой. Благодаря этому заводу-убийце вот этот ребёнок встретился со своим Аллахом, Создателем. Бокъало, дий хьона, оаха хала даьд укхаза хьадаь боахамаш. Тхо хала хайшад укхаза даха Ӏа. Наькъаш дийхкад оаха бюджетера кепик ца луш, хий диллад оаха, газ йиллай оаха, тхоашта могар даьд оаха. Тахан из цӀенош, дий хьона, боча мехка дохка-дохкаш укхазара дӀа ца долхе, укхаза даха йиш йолаш дац. Тхо кхет хьона рабочие места для отчёта, Махмуд-Али Макшарипович. Но жизнью детей и рискуя своим здоровьем и рабочими местами, тхона езаш яц, мегаш яц. Аш дийзаш ва. Тхо бомба дах тхо. Хьо хьалавена укхаза хьажа-хьажа укх заводага дӀавахав. Директор этого завода, дирекция этого завода это восприняла как карт-бланш на творение беспредела. ХӀанз шоллагӀа йоттаж я ахар дерий? Хьал ер шоллагӀа завод хьаеш латт, ер хьайоайна тха хьал охлу дел марка дес да занар баха. Вот первый завод, который против воли населения построен. Вот ещё один. Стумгой Мухьмад. Цунга цхьан сага укх юртара новкъа хилча, хьарам да Ӏа цига хьадаьр аьннад. Из Мухьмад тахан является народным депутатом от «Единой России». И он же является руководителем фракции «Единая Россия» в парламенте Ингушетии. Тхо кхы выход йоацаш кхайк тхо, да, и нах, дий хьона, дий-бийса доацаш лелаш да тхо, дий хьона. Шо фу де гӀерташ да кхеташ дац тхо. Кхы дисадац, да, оаш тхона выбор йитац оаш. МалагӀа хана хул из выбораш, хӀама мац? Основном бийсан хул. ХӀанз е выбораш йолаелча, со опубликовать де вола ма соцъяй, уж выбораш дӀаяьнначул тӀехьагӀа юха йолалу. Где-то 12 даьнначул тӀехьагӀа хул. 12 даьнначул тӀехьагӀа, 2 даьлча, 1 сахьат даьлча, 3 даьлча, Ӏуйра ламаза хана со хьайха вухаш. Шум латт. Бийсан Ӏуйра баха йиш я, цу гонахьа баха нах, бийсан практически наб беш латт укх завода латташ шум. Завод эггара хьалхара хьаеча хана нах духьал болга ховш хӀама яй. Хьалхара хьаяй, из цу тӀа шоллагӀа ераш я. ШарӀе вийхачул тӀехьагӀа укх юрта цхьан сага завод новкъа йолаш яле, цига хьадаь долаш дола хӀама хьарам да хьона аьнна дӀааьннад цунга. ШарӀо яхар деш вац. Укхаза фу тӀаьлча, хӀанз укхаза тхо латтадеш, укх юхе даха нах да тхо. Бийсан 2 сахьат даьлча, 3 сахьат даьлча, латташ гулде, йогаш, помимо всего того, что вот это, не латташ, вытяжки, е дигар гулдеш. Цул тӀехьагӀа хьалсог да генератор. Цу генератора йолча шумах Ӏовжа вӀаштӀехьадалац. ХӀанз маӀача саго дувцаш хилча, бераш кхераш да, из вожа аьлча, харцахьа долаш санна хет цхьаболчарна, но са бераш йини, лично вертолёташ лелабайна яхаш, бийсан хьагӀайтта, даггара хьа удаш ба. ТӀаккха балха чувенаш вола саг, тахан Ӏовижа шийна паргӀата наб е, салаӀа кхоана ваха ма вале, Ӏаьдала закон ма дий, после 10 часов прекращение трудового деятельности яхаш. Наха мешать деш да даже. Укхаза тхо Ӏодаьхка къамаьл даьчул тӀехьагӀа, тахан шо цига латте, цунах хӀама хургдац аьнна, цу Мухьмада хьадаь къамаьл да, ераш ба нах хьахезад. Мишта хӀама хургдац? Мишта хӀама хургдац? Ай, хӀама хургдац, яхаш, аьнна, цӀагӀа детташ, тӀаккха уже юкъе успокоиться. А юрт араялар хьежаш хургва-кх из. Из ма как хӀама дац. А юрт хинна аьттар, ер Эксюртагахьа мух Ӏохьокхе, Эксюрт йодер. Магачи мух Ӏохьокхе, Магачи йодер. Сурхугахьа дӀахьокхе, Сурхугахьа бодер. Ер цхьа Ӏаьлюрт хӀу дац, тхона просто источник мичара харар да, тхона гурдар. ДӀахо цу наха ер мичахьара да хайча, е берриг мохк арабаь болаш хӀама да ер. Основной цу Магасе бахаш нах чаккхийча ми, наоборот, царна дукха веший. Да? Хьал из Магасе Ӏаш доцу цига чӀолдани. ХӀанз ХӀанз из завод ма йий, укхо мешать дерга, укхо наха новкъарло ергья, из цаӀ да. ШоллагӀдар, цу дӀа заводера Ӏовожа йола еррига аммиаки, е кислота, е дӀа орнача хьажа, Ӏайша хьажача, дӀа йоагӀаш йола канализационни ког бола моттиг, цу дича даьцар йолаш хий латт. Очистной сооруженеш йоагаяь дӀаяхай уже лочкъаяь. Очистной сооруженеш лочкъаяьй аьнна, цхьа дело возбудить даьд аьнна, из тийжа дӀа а тийжа. Е цар хӀама деш бац, еррига Ӏочувожа, кӀогаш латташ да из, дӀа даьккха хаш. Мича хий, мича ховш. Аз яхар укх цхьан завод. Укхаза кхо-йиъ завод укхаза. Цу кхаь-йиъ заводера хий доахан ма дий укхаза лелаш, нах ма бий укхаза. Укхаза е промышленный зона Ӏойолча хана, для пищевой производительности Ӏойолаш яр из. Изначально. Мини-завод же, 26 мини-заводов здесь. Лёгкая промышленность, да, короче, не подобное. Ер тяжёлая производительность, Ӏо Карабулаке йоаккхаш, АТМ, турбаш, заводаш йоаккхаш, Ӏояхкаш хӀамаш, ер же ена, укхаза Ӏояхка ераш хӀанз. ДӀа уллаш детский питание фабрики, цаӀ. Укхаза уллаш швейной фабрики. Сона хац, можно ли это так делать, хӀанз ва ена саго алюминий вырабатывать еш йола хӀама Ӏоилла укхаза, как это будет производить? Детский питание. А ему я завод укхаза хӀана яхкай, хӀана яхкай, из вопрос да тха дукха. Сенна йоаккхаш я тхона укхаза? Цу чу болх боаккхаш бола простой болхлой бий, текучесть кадров цу чу болх бе йиш йоац. Цун гуш хул, дӀабу, дукха цун болаш нах ба укхаза. Шоана болча сона. Укхаза бахаш бола нах, хӀанз цхьацца бола нах, дукха бараш даже. ХӀанз ер июлен чу тӀехьа цӀенош дехка дӀабаха безам болаш, выставить даь нах ба. Ӏочу оттадаь шоай цӀенош. Со дӀагӀоргва яхаш ба. Лаьтта мах Ӏобаьнна ба укхаза, безам болаш ба, хӀай? Мах Ӏобаьнна ба укхаза, мах. Хьабаьхка, лаьтта эца безам болаш ба нах, заводе болаш уллар аьле, шортта дӀабийжа дӀаболх. Депутат ваха безам болаш дукха нах ма бий укхаза. Аз непосредственно обращаться ду Петриев Муслимага ду. Укх юртара веце БӀархой Байкханага ду. ДӀахо бола йолаш йола партеш ду. Наха санна шоаш кӀезига дукха наха дог лазаш дале, нахаца цхьана вообще гӀулакх долаш дале, хьабаьхка, укхазара хӀама, укхазара гӀулакх дӀакъоастадаь, е дӀакъайлта, е вӀашта дале, дӀакъайлта, дӀаяьккха, кхы шоаш яхь еш, яхь Ӏооттаеш хӀама дезар укх заводе. Сейчас мы перерабатывающие, вторичные или первичные, или тхона бе башах. Главное, что он самое интересное, вот выбросить жить яхаш, выбросить жить бакъда. Из уже аз одаьккха, из съёмка. Из нахаца неш хули, из опять-таки. Ер Ӏаьлий-Юртара завод. ХӀанз пеш запустить яь яхар. Выброс хьаццин фи кӀур чӀоагӀа болх. Укх болх беш вола уже цхьа гӀазкхий ва, Анатолич оал цунах. Из дӀа заводе болх беш хиннав со си. Цу чу долча хана, мишта я из, новкъа йий из, яц из аьлча, новкъа я из аьлча. Тахан хьаэтта, этта хьалха юрта да волча хьалвенача хана, новкъа яц из аьнна къамаьл даьд цул тӀехьа. Ну, из шийга ала яхар мара, мишта цо. Из болх бе дӀаваха вар. Юрта духьал йолаш Ӏайилай. Юрта духьал йолаш Ӏайилай. Юртарча наха из новкъа яле, вӀашта дац дила аьнна. Имамас аьлча, цхьанне, шинне, хӀаьта цо оаш каьхаташ, доказательства хьаяь, оаха мичара хьайна доказательства, мичара хьайна каьхаташ, мичара дахьа доагӀа. Но фу тӀа аьлча, цхьа хӀама да аз. Тахан вай фуннагӀа дувце, мулагӀа дувце, наха новкъа долаш да хӀама ма де ма йоахий в любом случае, мишта бесса дале. Тхона укхо непосредственно хьаоттадаьр фу дар, Мухьмад, хьаяьннар. Ер Китай мехка город юкъе уллаш я аьлар. Европейски странашка йиму йо заводаш город юкъе яьржа, юрт юкъе яьржа сона яйнац. Сона хеза дац. ХӀана аьлча, боккха болаш, шоана болаш, сона болаш, дукха нах ма бий Европе бахаш. Яц йиму йо заводаш яц. Ший ваха хьалва веза из, ер из дика елаш, Наьсаре ца ваха. Ший дезал бола. Да, всё, это. Вот производство завода «Реак». Здесь выходит из завода канализационные трубы, ну, канализация, что это, выбросы, в общем. Технические выбросы. Вот. Поток воды здесь не прекращается вообще ни в какое время суток. Мы приезжали, снимали здесь ночью, в час ночи приезжали. Вот сейчас находимся, у нас время 2 часа дня. Вот, вода с зелёным оттенком. Пройдя здесь по дороге, она вот идёт просто по... Есть синьки. Вот, пожалуйста. Цвет воды вы можете видеть сами. Кто-то скажет, что она застоялась просто, но дело в том, что она изначально течёт, вытекает с территории завода в таком виде. Это всё вот стоит здесь под открытым небом, на незащищённом грунте, то есть уходит производство экологически чистое нашего депутата. Завод, который построен, несмотря на протесты населения села, в котором его строят, несмотря на предостережения от духовенства местного. Отправим, в общем, во все соответствующие инстанции. И дальше уже по результату будем смотреть, потому что люди здесь не могут сидеть. Это не вопрос политический какой-то, это уже вопрос непосредственно здоровья и выживания поколений. Сейчас мы отъехали от территории завода где-то, ну, около километра, наверное. Здесь были построены очистные сооружения, по крайней мере, по бумагам. Разумеется, при товарище Юнус-Беке Евкурове. По логике, все вот эти, скажем, сливы из промышленных предприятий, которые находятся в промзоне здесь, так называемой, которые тоже с населением никто здесь не согласовывал, должны были сливаться сюда, на территорию вот очистных сооружений, которые видите. Они выглядят примерно так же, как все объекты, которые возводились при Евкурове. То есть не существуют, кроме как на бумажных носителях. И всё, что выделяется на этих промышленных предприятиях в жилой зоне Али-Юрта, оно просто сливается по грунту, по руслу куда-то сбрасывают, оно уходит, соответственно, проникает и в грунтовые воды, и в реки, ну и со всеми вытекающими. Надо было сливаться туда. Вот зачаток этих очистных сооружений. В таком вот сейчас виде. Ни дня так и не проработало.